ሰላም ሰላም የታይገርስ ዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮች፣ ዛሬ ደግሞ አዲስ ነገር ይዤላችሁ የመጣሁት ነብር ትግራይ ውስጥ አለ ብላችሁ አሁን ማን ያምናል? ግን አለ። እስካሁን ድረስ ያው ሶሻል ሚዲያ ውስጥም በድምፀ ወያኔ ቴሌቪዥን ላይ የተላለፈ አንድ ፕሮግራም አግኝቼ እሱንም ከእናንተ ጋር ለመጋራት ነው። ይሄ ሊዮፓርድ የሚባለው አክቹሊ አከራካሪ ነው። ሊዮፓርድ ነው ጃጓር ነው የሚለው እንትን ያው የራሱ የሆኑ መለያዎች አሉት። ለሱ እንዲሆን ደግሞ የሆነ የማነጻጸሪያ ወይም ደግሞ እንዴት ልንለያቸው እንችላለን የሚለውን አይነት ቪዲዮንም አዘጋጅላችኋለሁ። መጀመሪያ እሱን እንይና እሱን ካየን በኋላ ካለው ንጽጽርና የልዩነት አይነቶች ውስጥ መለየት እንችላለን ማለት ነው፣ ምን አይነት ነብር እንደሆነ። መጨረሻ ላይ ደግሞ ያለውን ቪዲዮ፣ የተገኘውን ቪዲዮ ደግሞ እሱን ጋብዛችኋለሁ ማለት ነው። is the most widely distributed wild cat in the world. Despite rapid urbanization, leopards are walking the proximity to humans tightrope much better than other big cats. They are found in most of the undisturbed wildlands of sub-Saharan Africa that can support their prey. Leopards also thrive in India, parts of Southeast Asia, ቪዲዮ ላይ እንደምታዩት ሊዮፓርድ እና ጃጓር የሚለዩበት ብዙ አይነት እንትኖች አሉት። አንድ ብዙ ጊዜ አብዛኛው ጊዜ የሚገኙባቸው የዓለም ክፍላቶች ነው። While trees, boulders, and caves are classic habitats. As you can see, leopards are very much old world big cats. Jaguars, Panthera onca, on the other hand, are the opposite. This New World kitty rules as the largest cat in the New World. Its habitat stretches from central Mexico down through Central America and into the rich jungles of South America. It is extinct in the United States, but once thrived and lived in diverse environments. Jaguars tend to stick to the jungles, preferring rich rainforests and swamps, but they can adapt to dry grassland and sparse forests. Jaguars are much more ground-based than leopards and live anywhere that provides cover. As apex predators, jaguars sleep easy knowing no animal would dare sneak up on them. Leopards are not usually apex predators where they live, and they often have to worry about lions, hyenas, tigers, wolves, and bears, depending on their range. Therefore, they need safer real estate. What other differences are there between the two? Well, let's talk about the area that breeds so much of the confusion: their spotted coats. Typical specimens of both species have yellowish to reddish tan coats with black, brown, or reddish spots called rosettes. Spot patterns are unique to individuals, like our own fingerprints. At a casual glance, it's easy to confuse the two animals. However, there is one sure way to tell. The large rosettes on the jaguar's sides and hind legs often form rings with smaller dots inside them. A leopard's rosettes, no matter how large, never have dots in them. It's a subtle difference, but once you learn to look for it, it becomes easy to tell them apart. Even melanistic jaguars with all black coats have rosettes with dots, but this is a bit harder to see. Despite the difference, the spotted coats serve the same purpose. The pattern is excellent camouflage for these stealthy hunters, allowing them to get fatally close to prey without raising the alarm. The difference in the style of spots is a byproduct of divergent evolution. Divergent evolution describes two or more species without a ቪዲዮን ጋብዣችሁ የዛሬውን ፕሮግራሜን ጨርሻለሁ። በሚቀጥለው በአዲስ ፕሮግራም እንገናኛለን። ቻው ቻው። ብደረጃ ኢትዮጵያ ብፍላይ ድማ ኣብ ትግራይ ኢሉ እውን ብብርኪ ኣፍሪካ እቲ ትኽክለኛ ነብሪ ዝበሃል የለን ዝብል ሓሳባት እዩ ነይሩ። ኮይኑ ግን ኣብ ትግራይ ነብሪ ከም ተረኸበ እዩ ተገሊፁ ዘሎ። እወ፣ ድምፂ ወያነ ትግራይ ንገለ ነበርቲ ጣብያ ነጋሽን ኣመሓደርቲ ወረዳ ክልተ ኣውላዕሎን እውን ትማሊ ኣማስዩ ማለት እዩ ኣዘራሪቦም ነይሩ። ኣዘራሪቡ ከም ዘረጋገፆ ድማ እቲ ነብሪ ናብ ናይ ማይ ባስካ ኣትዩ ተረኺቡ ዘሎ እንትኸውን ብዕለት 26 መስከረም 2012 ዓመተ ምህረት ማለት ድማ ትማሊ ኣብ ጣብያ ነጋሽ ፍሉይ ሽሙ ድማ ከባቢ ዓዲ ቀኝ ከም ዝኾነ እዩ ኣብቲ ዝበፅሐና ሓበሬታ ተመልኪቱ ዘሎ። እቲ ነብሪ ናብቲ ማይ መዋህለሊ ባስካ ዝኣተወ ድማ ፈለማ ብጌጋ ምንባሩን ድሓር ድማ ንምውፃእ ከም ዝተፀገመን እዩ እቲ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ ዘመላኽት። ንውሓት ናይ ማይ ባስካ ኣትዩሉ ዘሎ ነብሪ ክነግሩና እውን ሓቲትናዮም ነርና። ብሜትሮ ንምግላጽ ኣዝዩ ኣጸጋሚ ከም ዝኾነ እዩ ኣብቲ ዝበጽሐና ሓበሬታ እውን ተረዲእና ዘለና። ብመሳልል ከውጽዎ ከም ዝኽእሉ ግን ተሓቢርና ኣሎ ማለት እዩ። እወ፣ ነበርቲ እቲ ከባቢ ነቲ ነብሪ ክሳብ ሕዚ ኣብ ጽቡቕ ኩነታት ከም ዘሎ እዮም ገሊጾም። ምግቢ ስጋ እናሃብዎ ከም ዘለዉ እውን እዩ ተሓቢሩ ዘሎ። ብቐጻሊ እውን ድሕንነት እቲ ነብሪ ንምሕላውን ናብ ዝነበሮ ንምምላስን ምስ ዩኒቨርሲቲ መቐለ ምርድዳእ ይግበር ከም ዘሎ እውን ተነጊርና እዩ። እዚ ኢልና ጋሻ ኣለውና እዮም ሓበሬታ ክህቡና እዮም ማለት እዩ። ኢሉ ክውሰድ ዝኽእል እዩ ማለት እዩ። ግርም። ምናልባት ጽቡቕ ዕድል እዩ ንትግራይ ከምዚ ዓይነት ተርእዮታት ምርካቡ ማለት እዩ። ብቐጻሊ እውን እቲ ሕብረተሰብ ነዚ ተረኺቡ ዘሎ ነብሪ ማለት እዩ፣ ጉድኣት እውን ከየብጽሐሉ ብኸመይ እዩ ክንከባኸቦን ብኸመይ እዩ ክሕዞን ዘለዎ? ኣብ ጥሪቱን ኣብ ህይወቱን እውን ጉድኣት ከብጽሕ ስለ ዝኽእል ከመይ ክሕዞ ኣለዎ? መወዳእትኡ እንታይ ክኾን ዝብል? እሺ፣ ኣብዚ ናይ እንስሳት ዘገዳም ኩሉ ግዜ ንሕብረተሰብ ክተናኾሉ ዝኽእሉ ብክልተ ነገር እዩ ማለት እዩ። እቲ ሓደ እቲ ሕብረተሰብ ናብቲ መንበሪኦም ክኣቱ እንተሎ ክርብሾም እንተሎ እዮም ነቲ ሕብረተሰብ ክጎድእሉ ይኽእሉ ማለት እዩ። እቲ ካልኣይ እውን ተፈጥሮ ሚዛና ክትሕሉ ተዘይክኢላ፣ ንኣብነት በላዕትን ተበላዕትን ሚዛኖም ብማዕረ ዳዕለ ይኸዱ እንተኾይኖም፣ እቶም በላዕቲ ዝበዝሕሉ እንተኾይኖም፣ ዝበልዖም ክስእን ከሎ፣ ላብ ሕብረተሰብ ከባቢ፣ ንኣብነት ከም ነብሪ ሓዊ ብምጫስ ኣቢልካ ኣብቲ ከባቢ ነብሪ ንኸይመጽእ ናብቲ ከባቢ ሕብረተሰብ ምግባር ይከኣል እዩ ማለት እዩ። እዚኦም ሕጂ ብኸምዚ የብሉ ከከናኸኖም ይኽእሉ። ካልእ እንስሳት ዘገዳም ኩሉ ግዜ መፂኦም ተራእዮም ተባሂሎም ከም ስጋ ተወሲዶም ናብ ሕብረተሰብ ናብ ምቕታል ናብ ካልኣትን ከምርሕ የብሉ ማለት እዩ። ከምቲ ሰብ እንስሳት ዘገዳም እውን ዝሐሾም ቦታ ንምእላሽ ካብ ቦታ ናብ ቦታ ክንቀሳቐሱ ይኽእሉ እዮም። ቦታታት እናተዳለየ ከምኒ ዓድዋ፣ እዚ ሶሎዳ እምባ፣ እሱ ንመዕቆቢ እንስሳ ዘገዳም ተባሂሉ ይሕሰብ ስለ ዘሎ፣ ከምዚኦም ዝመሰሉ ናብኡ እናወሰድካ ዝዕቀበሉ መንገዲ ምንቅስቃስ ዝተጀመረሉ ኩነታት ኣሎ ማለት እዩ። እና ሕዚ እዚ ነብሪ እዚ ናብቲ ቦትኡ ክምለስ እዩ ኣብ ሓፂር መዓልቲ ማለት እዩ።